Hallo, jo, mie jankat hia soon korta Video to moaken von Kolossa Kapitel 1, von 12 bat 14. Dan scheene Wieed, sajcht dit: Dankt Gott, däm Voda, doafäa, daut hee junt fäich jemoakt haft, daut Oafgoot to kjrieen, waut Christus fa de Heilje em Licht reed jemoakt haft. Hee haft ons ut de Jewault von de diestre Machten rutjerat un haft ons nenjesat en daut Rikj von sienen leewen Sän, Jesus Christus. En Jesus haud wie onse Radunk. Daut meent, Jesus haft ons onse Sinden vejäft. Un ekj sie dankboa, daut to weeten, daut Gott haft ons de Sinden vejäft. En Efeesa 1:7, daut Jesus derch sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie loosjekoft. Un ons sent de Sinden vejäft derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem un ons de Uagen fa de Woarheit opmuak. Un daut es de Jnod, waut ons de Uagen deit opmoaken fa de Woarheit. En 2. Timotäus 1:7 sajcht daut: Wiels Gott jeef ons nich eenen Jeist, dee ons forchtsom moakt, oba dän Jeist von Leew un Krauft, un daut wie ons selfst beharschen kjennen. Soo, wan Gott sien Jeist en ons läwen deit, dan hab wie nich Angst, daut wie woaren de Seelichkjeit velieren. Un doa soo Varsch 13, Efeesa 1:13 sajcht daut: Soo wia et uk met junt, dee jie de Woarheit jehieet haben, wuaderch jie jerat worden, un aun am jleewden, dan tieekjend Gott junt met dän Heiljen Jeist. De Heilje Jeist brukt doafäa, daut wie daut kjrieen, waut Gott ons vesproaken haft. Doawäajen well wie aula siene Harlichkjeit lowen. Un daut es uk toom lowen, daut to weeten un daut to vetruen, daut hee ons haft eewjet Läwen jejäft. Ekj sie Gott sea dankboa fa daut. Un ekj kjikj hia noch no Reema Kapitel 16, Varsch 25, sajcht daut: Däm, dee junt bat doa brinjen kaun, daut jie secha stonen, soo aus daut Evangelium un de Prädicht von Jesus Christus lieet, wuaderch daut Jeheemnis openboat es, daut doa wia stell jehoolen worden, soo lang aus dise Welt jestonen haft. Daut nu oba jeopenboat un derch de Profeeten Schreften ver dän Dach jekomen es, soo aus de eewja Gott daut befoolen haud, soo daut aule Velkja aun am jleewen un jehorchen kunnen. Am, de eensich weise Gott, saul en Eewichkjeit derch Jesus Christus jeieet woaren. Amen. Un dan jankat mie hia soo noch en 2. Korinta een bät kjikjen. Wie brucken nich goode Woakjen haben un onse Seelichkjeit hoolen, daut wie dee nich woaren velieren. Wie brucken nich Angst haben, daut wie woaren de Seelichkjeit velieren, because Gott haft ons een Jeist jejäft, un waut ons nich forchtsom moaken deit. Hia soo, 2. Korinta Kapitel 1, Varsch 21: Daut es Gott, dee ons met junt toop en Christus vollstonen lat un ons toom Deenst enjesäajent haft. Daut es Gott, dee ons met junt toop en Christus vollstonen lat un ons toom Deenst enjesäajent haft. Soo, daut es doa sea kloa, daut daut Gott es, dee ons en Jesus vollstonen lat. Un jankat mie hia soo noch een bät Johanes to kjikjen, wan doa irjentwäa lieren jeit, daut dee kaun de Seelichkjeit velieren, dee nant Gott toom Läajna. 1. Johanes Kapitel 5, Varsch 10: Wäa aun Gott sienen Sän jleeft, weet bie sikj em Hoat, daut et soo es. Wäa Gott nich jleeft, nant Gott doamet eenen Läajna, wiels hee jleeft daut nich, waut Gott von sienen Sän jesajcht haft. Gott haft jesajcht, daut hee ons eewjet Läwen jejäft haft, un dit Läwen es en sienen Sän. Wäa Gott sienen Sän haft, haft Läwen, un wäa dän Sän nich haft, haft uk nich Läwen. Dit schriew ekj junt, daut jie aun Gott sienen Sän jleewen, daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen haben. Bat soo wiet hia, un well wie onse Freid aun daut haben, waut Gott sien Wuat sajen deit, hia en 1. Johanes Kapitel 4, Varsch 13 sajcht daut: Gott haft ons von sienen eejnen Jeist jejäft, doawäajen weet wie, daut wie en am bliewen un hee en ons. Mucht Jesus siene Wieed säajnen, wensch junt een jesäajenden Dach un hee es met ons.